Hello, nyob zoo, nyob zoo ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa nyob thoob qab ntuj na, nyob txhua lub teb chaws thiab cov teb chaws thiab muaj Hmoob nyob na. Kuv vam hab cov sab tas suav dlawg yeej ntsib kev noj qab nyob zoo. Muaj tsis hnub no yog hnub tim 30 na, lub 9 hli ntuj 2025. Ntawm no kuv yog Vam Pov Ham na. Kuv yuav lug thaam ob peb nyuag nqe lug has txug lwj ntawm tus phooj ywg Ntxawg Xyooj no na, nyob rua teb chaws Amelikas. Nwg tau lug txob thuam tshev, txob thuam tshev txug Ntxawg, tus Ntxawg no, tus Ntxawg Xyooj no mas nwg txob thuam tshev txug tug Kub Ham na, yuav tug, nwg no Zuag Xyooj kws nyob Amelikas lug yuav tug Kub no nyob rua Nplog teb no na. Mas kuv yuav thaam lug rua peb tsoom kwv tij neej tsaa phooj ywg suav dlawg, tsi has cov nam cov txiv, cov laug cov hluas, tsi has cov kwv cov tij, cov neej cov tsaav, peb Moob 18 xeem nyob txhua txhua lub teb chaws na, mas suav dlawg nrug kuv ntaus nqe los yog cov nkauj cov muam tib si, tsi has cov muam npawg los muam txhua txhua xeem na nyob rua txhua txhua lub teb chaws. Kuv xav thaam rua suav dlawg has tas suav dlawg nrug xib xam, nrug kuv xib xam txug ntawm kws tug kwv Ntxawg Xyooj no na. Tsam no kuv muab yawg lub ntsej muag qheb os, rua qhov tas yawg tsi kaam qheb yawg lub ntsej muag tes npaj no kuv muab qheb lawm, tes kuv tso yawg tug dluab na. Tes yawg has YouTube tes yawg tsi qheb yawg dlaim phuam kws npug qhov muag le. Tes nub no kuv muab qheb lawm na, kuv qheb kuv xwb, kuv xu khom qheb na. Tes yawg lub ntsej muag mas yog lub no ntag. Tab sis mas kuv xav thaam rua suav dlawg has tas yawg nub vas thib 26 ntawd na, yawg tau, nub ntawd tes yog nub kws Kub hab Zuag Xyooj ua tug sib nrauj, nub vas thib 26 na, tes tab tom nub ntawd yog nub yawg has kas clip video ntawd lug tshev Kub na. Tes yawg tshev, tes yawg tshev haib kawg nkaus li na. Mas kuv xav tas yog Kub yeej tau tawm tsaam yawg lawm mas txhad tsim nyog yawg tshev. Tab sis mas Kub no, Kub tsi tau tawm tsaam yawg na. Kub ob tug sib yuav no, ob tug sib yuav ob tug lwj xwb. Koj ntshaw kuv, kuv ntshaw koj, ob tug sib yuav, thaum yuav yuav, thaum tsis yuav ob tug sib nrauj ob tug, lwj ntawd yog ob tug teeb meem. Tab sis tus Ntxawg no na, es koj nyob koj vaj koj tsev, ua caag koj nyob koj nruab taub, koj pw koj nruab qho, es txug koj tug nkig dlaab tsi na, es khib koj dlaab tsi na, es koj lug tshev Kub no tshev nyuj qua ntse zig neeg na yom. Tshev kaug lub khaws ntsa ntag, tshev luas qhov qau, noob qais qau, tshev luas txaj muag, luas hlwb, luas ntsej muag tsaj, ntsej muag npab noj npaum ub npaum no li ntag. Thov khawv noj thov khawv haus, a xais txug cov puj nrab no, xa nyaj lug pub rua Kub puab cov hlua noj xwb, has ntau yam na. Tab sis kuv xav has tas koj ib tug txiv neej yawg nyob, koj has koj cov lug, koj tub xaav taag koj mam has, los koj has taag koj mam xaav na yom. Lwj ntawm kws puab sib yuav no, koj ntshaw kuv, kuv ntshaw koj na yom. Tus txiv neej los nws kuj xaav tas o, yog yuav ces xaav sib yuav saib puas tau mus nyob nrug luag nyob txawv teb chaws yom. Tus quas puj los nws kuj xaav tas yus ua sim neeg nyob xwb, yuav nrhav tus quas yawg hlua, nrhav tus quas yawg thib yus nyam, sib sau lug ua lub neej, txhad le kawg paug kawg ntsis hab yom. Ces koj ntshaw kuv, kuv ntshaw koj, txhad le tau sib yuav. Thaum peb sib yuav lawm peb tsis sim nyaj peb kuj nyob tsis tau yom. Peb neeg nyob peb tawm rooj plaws peb tsis sim nyaj yuav caag moog tau yom. Na, ces koj siv nyaj le kws sab Nplog teb no tuaj nyuab ne yom puas yog? Cov nyob Amelikas teb no lug ngaij ne, tes thab mab da tseem qhov puj txiv neej le koj lug yuav lawm ces koj tau lug ua ntej yom puas yog? Koj mam li ua ntaub ntawv tog mam li mam mam mus. Es yog puab sib yuav lawm, yog sib yuav kag lawm no tes tus ntxawg Xyooj no yuav npav tshev tas cov Moob Nplog no tog noj tog haus xwb, a xais cov tid yuav tsuas noj xwb no na. Ua caag yuav mus has lug phem tag npaum li, mus has saib tsis taug peb cov Moob Nplog le. Peb ua neeg nyob, ua koj pam xeeb lug yuav luas lawm, koj cov nyaj muaj nqe lub yom puas yog? Koj siv tag phav puav los kws kawg txhob khav khoob. Ua neeg nyob koj yuav quas puj koj yuav qeg no koj tsis loo thwv tawm nyaj koj caag mus cuag lub hauv phaj. Koj yuav, koj tseem poob nyaj poob txaj lawm los tsuav yog yus khub nam txiv sib hlub, sib tog tau lawm tsis dua poob, tseem poob phav puav ntau phav los kawg yus ob nam txiv sib hlub lawm yus mus tau rua teb chaws thib peb lawm los kawg yus mam ob leeg mam mus sib tw khwv, yus ces nyaj kuj rov qab lug. Ho has tog tsis tau los txuj kev sib hlub, tseem tog tau tsis tau los tseem nyob tim Nplog no los kawg koj tau paab puav phav puav lug rua puab siv. Txuj kev yus khub nam txiv sib hlub na yom puas yog? Es yog yus ho nyob le kws cov ntxhais Moob Nplog los ib yam, cov tub Moob Nplog los ib yam, es yog cov tim ko lug, nyob le cov lug Meskas teb lug yog has lug poob lug tog tau has xaa phav puav nyaj lug xwb, lug rua cov tim no noj xwb, ntxawg Xyooj no twb khib lawm. Ua no na, es koj khib es koj has txug luas npav tog noj tog haus, dlaag noj dlaag haus yom puas yog? Cas koj tsis txawj has lug li na koj tus ntxawg Xyooj ko na? Es koj lub sab yog zoo li ko na koj puas hlub tau, koj ua nom ua tswv no koj puas hlub tau pej xeem na? Koj lub sab miv npaum koj, koj lub sab luaj pes tsuag ko xwb na. Luas siv luas nyaj xwb los taub qaug koj li lawm no na koj tus ntxawg ko na. Peb ua neeg nyob, koj yuav tsum has lug no koj xaav taag koj mam has yom, peb luas tas Moob neej Moob tsaav lawm yom puas yog? Twb tsis yog tus mab tus suav ne. Es koj yuav tshev luas nyuj qua ntse zig neeg npaum ub npaum no, dlev muaj tau dlev, npab noj muaj tau npab noj. Has tau tuab lus nyuag lus Nplog mam kis khib xwb los has tuab lus mam kis khib nkaus xwb. Peb cov Moob Nplog yog noj quav xwb ho koj txawj txawj noj mov ne yom. Koj has mam kis khib ces peb cov Moob Nplog ua dlev noj quav xwb. Ho koj no koj nyob Meskas teb koj txawj txawj noj mov ne yom. Kuv xaav tas koj tus ntxawg miv koj mas yog koj nyob Nplog teb sav koj tuaj ua zug sav peb puas yuav koj na, koj tus ntsej muag koj na. Na, kuv has dawb paug koj na. Yog peb cov hlwb no nrug koj nyob Meskas teb ko, koj tsis yeej peb os, kuv has dawb paug rau koj na. Peb neeg nyob peb has lug peb tsum saib tom ntej tom qab. Koj tsum saib zaub rau ntsev koj mam has. Koj has rau tus no, nws tshuav cov tod ne. Luag tej laug twb tas muaj ob peb kwv tij lawm yom, piv txuj lug na. Tus kwv ruam los tshuav cov tij ntse lawm, tus tij ho ruam los tshuav cov kwv ntse lawm. Luag neeg nyob luag twb tas koj has lug koj tsum saib, koj ntuv ntoo koj tsum saib dlua, luag tej laug twb has li ho na yom puas yog? Es ob tug sib nrauj ob tug xwb, taub qaug koj lawm. Es ob tug siv nyaj, nyob le Zuag Xyooj no ha, siv nyaj phav puav lug rau kub puab cov hlua noj xwb no tub khib koj lawm. Es kuv tas yog koj lub sab yog miv npaum koj, koj puas hlub tau teb chaws na? Zoo li koj, koj tej nruab tej ze sav puas pum koj ib puas, lawv puas pum txug ib dos na? Yog lub sab miv npaum koj ko na, koj cov nruab cov ze na, koj tej nruab tej ze nyob Nplog teb no sav puas pum koj ib dos na? Yog zoo li koj lub sab ko xwb na. Kuv xav tas peb ua neeg nyob, txuj kev has lug, kev sib tshe huv YouTube no yeej, cov sib tshe ua si kom YouTube nce muaj kawg mas. Tab sis qhov no koj tsis yog sib tshe ua si na, koj taab Pab maj peb cov Hmoob Ham, pab maj peb cov Hmoob Nplog na. Es peb cov Hmoob Nplog no peb tau tuaj thov koj pes tsawg phav nyaj lawm na, kuv xav nug koj na. Txij hnub no lawm tod koj hais YouTube koj pauv lug na, koj pauv lug has na. Yog koj tsis pauv lug has ces peb tseem nthua koj ntxiv na. Kuv mas kuv nkeeg nug koj qhov kws koj tab has tshev cov Hmoob Nplog dlaag noj dlaag haus thov noj thov haus xwb. Ua cas yuav tsis txawj txaj muag li na? Es koj paab tau pes tsawg caum phav dollar rua Hmoob Nplog lawm na, es koj xeeb nub tsam na. Peb neeg nyob peb tsum txawj txaj muag hab. Es koj no koj tshev kub tas, yog koj mas koj paab kub txaj qhov muag no na yog. Es kub tau tuaj thov koj dlaab tsi noj, koj mus kev txig hlo rua kub tas koj paab kub txaj muag na. Yog tas kub naj nub hu xov tooj luj le tuaj thov koj no tes koj has yog no mas. Kub ob tug sib yuav ob tug na. Es ob tug taub qaug koj dlaab tsi na, ob tug sib nrauj los lwm ob tug, ob tug sib yuav los lwm ob tug no na, es taub qaug koj dlaab tsi koj mus tshev kub na, koj mus tshev peb cov Hmoob Ham na. Peb cov Hmoob Ham nyob Meskas teb ko coob heev, cov tsim txaj coob heev hab lauj, cov nyob Meskas teb ko na. Koj tsis saib peb cov tim no, koj saib cov tim mej koj los Hmoob Ham nyob tim ko puv nkaus Meskas tim ko ne. Es koj tsis saib tug los koj saib tug los koj has lus na. Es cov koj has lus koj tsis saib peb cov Hmoob Ham li na. Kuv has dlawb paug rau koj na. Nyob Meskas teb ko peb cov Hmoob Ham coob tshaj plaws na nyob tim ko na. Cov ntseeg Vajtswv los muaj, cov tsis tau ntseeg Vajtswv los muaj na. Peb cov kwv tij Hmoob Ham hlob xwb, nyob teb chaws Meskas tim ko peb cov Hmoob Ham coob heev nyob sab ko na. Ho nyob Nplog teb no, Tsuas Lav Xaus, Xaj Nyab Npus Lis, sab Thaib teb, es lub zog sab Laus Us ntawd, mus rau Nab Thas, mus rau Luam Hoob Npas, Vias Cas, Xiav Khuam. Peb cov Hmoob Ham coob kawg nkaus lawm, tsis yog tsawg lawm, kuv has dlawb paug rau koj lawm. Koj has lus koj tsum saib me. Tsis yog taag kub tuab leeg hov na, kuv has dlawb paug rau koj na. Mas kev has lus koj ntu ntoo koj tsum saib dlua. Es koj tsum paub tas o, koj lub neej zoo li ko xwb, tsam ntsis koj lub neej koj twb ho tsis pauv luas lub ne, koj puas txaj muag na? Yog muab nthuav kiag tes koj lub neej koj twb tsis pauv peb cov kwv tij Hmoob Ham tias, cov kws, kuv tsis tau has cov muaj muaj nyaj los, kuv has cov nrab xwb na, koj twb tsis tau pauv cov tim nuav ib qho lub tib luaj rau na. Koj muaj tub leej tsheb Toyota qub qub nreg rau zaum koj ho koj yuav lub tshab ntawd lub ntawd koj tseem dau xwb ne. Es koj muaj tsis las koj muaj ob lub tsheb qas qas koj xwb, koj lub lub thib faib koj lub caij koj xwb ne. Hab yog muaj ib ob lub nyuag moto ntawm koj xwb ne. Koj muaj dlaab tsi? Peb cov no peb nyob tim ko mas peb tsheb txug kaum tawm lub, yog peb nyob tim ko na. Yog peb cov hlwb no lauj. Peb nyob tim no peb tub muaj tsheb pawg lug ntawd na, peb tub peb li peb tsis xau tsheb. Peb tsis khav theeb, peb tsis muab tej tsheb coj xau rau tus no saib. Kuv taab kab laj ntawd tag, kuv cov tsheb puv nkaus kab laj no kuv twb tsis thaij rau mej saib ne. Peb twb tsis khav theeb li koj na. Kuv dlawb paug rau koj na. Peb cov kwv tij nyob rau Phoos Xab Vam, nyob rau Lav Xaus, nyob rau Vias Cas yuav cov tsheb loj laj, cov Amelikas hu ua lub tshoj na, cov ntev ntev ntawd na, ib leeg muaj txug ob peb lub na. Peb cov kwv tij ntawm peb Noom Hej no kiag xwb muaj twb yuav txhua na, kuv has dlawb paug rau koj na, cov tsheb na. Kuv li kuv tsis khoom dlha kuv txhaj tsis yuav xwb na. Kuv has dlawb paug rau koj kwv na, koj txhob pab pab maj peb cov Hmoob Nplog na. Tub zoo li kuv coj kuv tuav koj tes mus saib ib yig dlhau yig koj txaj qhov muag na. Kuv has dlawb paug rau koj na. Koj paub cov nyuag thov khawv noj thov khawv haus xwb ne. Koj twb tsis tau paub peb cov kws tsis thov khawv ne. Mas kuv xav tas koj txhob pab pab maj peb cov Hmoob Ham hab peb cov Hmoob Nplog na. Koj tus neeg no, koj txhob khav khav theeb lawm. Koj xyum khav theeb na, kuv saib koj has YouTube ces koj khav theeb tshaj plaws na, has feeb hli hlo xwb na yom. Tab sis ntsuag lub neej kag ces koj puas pauv peb cov tim no na? Peb tej av tom tej peb mus nrhav nyuj ntshe tav su peb tej tshav nyuj na koj puas paub? Peb tsis khav theeb li koj na. Peb muaj peb tej av nyob rua Vias Cas Phoo Xab Vam no, peb muag no, peb has txug twb xwb na. Peb twb tsis tau khav theeb na. Peb tej tshav nyuj tom tej no, peb mus nrhav nyuj mas nrhav tsheej tav su peb mus tsis kawg peb tej tshav na. Koj puas paub na? Koj puas muaj av dlaav li hauv mas koj nyob tim ko na? Txhob xyum khav khav theeb. Koj mus thuam peb cov Hmoob Nplog, koj mus tab tshev peb cov Hmoob Nplog dlaag noj dlaag haus. Koj tshev kub tas kub no tog nim no koj tus muam Zuag ntawd nyaj siv xwb yom. Tog noj tog haus es tub nkeeg tsis khwv na yom. Koj has koj cov lug na. Koj tus ntxawg ko, koj tseg txij hnub no moog na. Tsis txaus sab ces koj teb tuaj los cas tsis pum koj teb le, ua cas tsis teb tuaj rau kuv? Kuv has dlawb paug rau koj lawm. Yog koj yuav teb ces tseem teb tuaj seb yog kub no ua rau phiv rau koj qhov twg qhov twg, seb koj tsis txaus sab qhov twg qhov twg koj has kom tau lu lug kws kub ua rau koj na es koj txhob tshev kub na. Ho yog tas kub yuav koj tus muam Zuag no, ob tug sib yuav ob tug sib nrauj tus xwb, nim no taub qaug koj, koj tshev koj xwb no tes koj tso tseg twb ywm na, koj tuag twb ywm koj txhob has lug li na. Ho yog koj tas tsis txaus sab qhov twg ces tseem has tuaj ntag. Seb kub ob tug txais koj pes tsawg phav nyaj lawm no tes los koj phij cuam tsuas Zuag hab kub tus pes tsawg caum phav dollar lawm no tes has meej meej tuaj, muab koj cov npis kws thaum koj ntawd hab koj muab lav tham zoo zoo tuaj tes peb cov muab ham them koj na. Kuv has dlawb paug rau koj na, them kom ib tag ob tag rau koj sub koj txhaj le tsis tshev tshev peb cov Hmoob Nplog dlaag noj dlaag haus na. Yog tas yog koj yeej tau paab tag lawm, ho yog koj tsis tau paab tes koj tseg kag txij hnub no mus koj txhob has lus, koj txhob tshev Hmoob Nplog ib zaug ntxiv li na. Txij hnub no lawm tod koj tseem rov qab tshev Hmoob Nplog dlaag noj dlaag haus tes peb tsis tso koj tseg li ntag na. Cov muaj ham tseem tawm tsam koj coob ntxiv, tsis yog kuv ib leeg xwb. Cov muaj ham yeej tseem tshuav coob tug tseem qha cai rau koj na. Kuv has dlawb paug rau koj na, hab cov Hmoob Nplog na, lwm xeem los puab yeej chim na. Puab nug koj tus YouTube ces puab has ces koj ces tab tshev Hmoob Nplog dlaag noj dlaag haus tag mus li xwb na. Tes cov tuab neeg ces npwb koj li na. Na, has meej meej rau koj na. Txuj kev has lug kuv xav thov kom koj txawj has lug ntxiv. Koj txhob xyum has lug khav khav theeb khib khib laib li kws koj cov lug koj has rau peb ntawd na, has rau kub ntawd na. Koj cov lug ntawd tes kuv tub paab koj txoj qhov muag na, koj txhob tas koj paab kub txoj qhov muag na, kuv tseem paab koj txoj qhov muag na. Es kub tsis tau ua tsis txhum koj hab Zuag tub tsis tau ua tsis txhum koj na, es koj tshev puj laug muaj tau puj laug yom. Koj tshev kub tog puj laug noj tog puj laug haus yom. Es ob tug tshuav koj nqe dab tsi es koj mus tshev ob tug, koj mus tshev kub na. Koj tus Moob ko, thov koj tseg na. Koj tub paub txug quas puj no, yog tus quas puj muaj nyaj dlua lawm tus txiv neej no yeej mus nyob tsis hum tus quas puj na, koj puas paub? Peb txiv neej na, yog peb muaj nyaj lawm peb yuav tau cov ntxhais txom nyem, cov quas puj txom nyem lug nrug peb nyob peb txhaj hlub tau na, peb txiv neej na. Quas puj txhaj nrug peb nyob tau na. Ho tus quas puj muaj nyaj lawm, peb cov txiv neej yeej mus nyob tsis tau ib tug li na. Quas puj no muab muab hlub, quas puj no saib, yog nws muaj nyaj lawm ces nws saib tsis tshua taug txiv neej na. Has dlawb paug rau koj lawm hov na, teb chaws Amelikas ib yam nkaus, teb chaws Nplog no ib yam nkaus na, lub teb chaws twg ib yam nkaus na. Es koj mus xyum has lug phem npaum koj li na, koj tus ntxawg Xyooj ko na. Koj kawm ntxiv na, txuj kev has lug koj kawm ntxiv na. Yog koj yuav ua ib tug coj, koj yuav ua ib tug txawj has lug, koj kawm ntxiv os. Tuab neeg txawj tham lug, txawj qhuab qha luag lwm tus ua neej, txawj coj txawj, luag tas ib tug coj noj coj ua tsis zoo li koj ko na, thwb zoo li koj ko coj tsis tau. Thwb zoo li koj ko mas twb coj yawg laug tsis tau koj lub khaub khua na, yuav mus hais coj kwv coj tij, noog li koj hais lus ko xwb tes koj ruam heev na, koj tsis tau ntse na. Kuv noog koj lus lus ko xwb ces koj tseem ruam heev na. Ntse li ko xwb tsis tau ntse os, txiv neej yawg ntse li ko xwb na, luag cov neeg ntse luag tsis hais lus li koj na.